Salut Chihua. Aujourd'hui, c'est la chambre de Pinky Pala. On va le louper. C'est ma little pony avec sa copine, mais on l'a pas. Allez, je l'ouvre. Allez, y'a. Alors, là nous avons le bureau. Et là nous avons Pinky Pie. Non, My Little Pony, voilà. Je préfère. Nous avons des petites boules pour faire chanter, pour faire du bruit. Quand elle dort. Il y a son animal qui peut la réveiller. Là, c'est le sandwich. Des chips avec du ketchup. Ça va aller ensemble. Après, ça qu'on accroche sur le lit, regardez. Ton fastoche. Et là aussi. C'est orange et le côté c'est bleu. Côté bleu. Là, c'est pour qu'elle se réveille. Mais là, on fait comme si elle dormait. Elle était une pony. Et là, elle savait pas que c'était l'heure d'aller à l'école. Mais en fait, il n'y a plus d'école. Là, c'est son ordinateur. Et il peut se fermer, il peut s'ouvrir. Enfin bon, on va laisser là. Ça, c'est son canapé. My Little Pony peut s'asseoir. Ça, c'est sa poule. Ça, c'est ses oreillers. Elle peut dormir. Sa couverture. On dit que c'est son drap. Et là, il y a des petits cœurs. On va se coucher. Oh, je ne vais pas manger. Oh non, les lumières sont éteintes. Oh non. Ma chérie, vois maman, tu n'as pas honte de faire ça. Eh oh, moi aussi, hein. Oh ma chérie, arrête. Allez hop, on monte sur la caméra. Maman, j'ai le droit de jouer à l'ordinateur, si tu veux. Allez, je vous. Moi, je vais pas jouer à l'ordinateur. Hors de question! Mais pourquoi, maman? Tu sais pourquoi? Pour une raison. Alors, je vais te punir, ma façon. Mais te punir! Pour regarder la télé? Alors, ça, non. Non. Je suis pas avec mes amis, elle me promet? Ah, non! Tu fais rien du tout. Pour l'instant, t'es puni. Tu me réponds pas sur ce ton. Tu me réponds pas sur ce ton, n'importe quoi. Si j'ai envie de jouer, j'ai envie de jouer. C'est pas toi qui va commenter ma vie. Et maintenant, je mange un sandwich. Ça y est, Mara, les amis. N'oubliez pas de vous mettre des pouces bleus et de vous abonner. Bye. Je reste ici longtemps. Maman, ma chérie, qu'est-ce que tu fais encore là? Oh, je regarde ici les étoiles.